Electric fan. Kita masuk ke masa penulian. O Diyos na makapangyarihan sa langit, sa daga-asin, sa kagawsa, makay nabanggit po sa inyong kabulainan. Sa banggit pong ini, O Diyos, kuya po kami nagpatiripon dahil sa tawang halaga na bagay na nangyari sa muyang tugang na regalo mo sa iyong buhay, ngunyan sinisilibra mo sa kabulainan. Lord, tinataas ko po siya sa imo, itinataas ni siya sa imo, na sa imong mampulubog siya bendisyonan. Wish and wish, show your candle. Yes. Yeah.